Viru 70 Joer ass d'DP aus der Resistenz eraus gegrënnt ginn. Fir e bessert Muer, fir e modernt a liberaalt Land. Mir waren déi éischt, déi Barrièrë verréckelt hunn. Fir d'Gläichberechtegung, fir d'Recht op Selbstbestëmmung, fir eng fräi Gesellschaft, an där jidderee ka virukommen. Mir hu grouss Krise gemeeschtert a sinn eis dobäi trei bliwwen. Mir hu Responsabilitéit iwwerholl, zesumme fir e stabilt Land, mat Wäitbléck an am soziale Konsens. Mir sti fir e staarkt Lëtzebuerg an engem staarken Europa, well mir wëssen, déi grouss Erausfuerderunge vun haut a vu muer kënne mer just zesumme meeschteren. A 70 Joer ass eppes ëmmer d'nämmlecht bliwwen, d'DP kuckt no vir. Mir gleewen un d'Mënschen zu Lëtzebuerg, un d'Fräiheet, d'Opportunitéiten, un d'Nohaltegkeet an un de gesellschaftlechen Zesummenhalt. Mir gestalten d'Zukunft. Mat Iech, fir Iech.